Сиэнэ көр, булт. Телепьеса. Действующие лица: Боря, Артур, Клим, Люся, отец, дед, старец, девушка, публика дискотеки. В кадре медленно, как во сне, проплывают фотографии. Пустынный пляж. Причудливо уродливые изваяния в стиле авангардизма, нагроможденные на побережье. Чахлые деревца крохотного сквера, одинокая скамейка на фоне заката, обломки рухнувших стен среди серого щебня, развалины каких-то строений. Ни одной живой души, словно все вымерло. Тягостный мотив бесприютности и безысходности. За кадром женский голос поет старинную якутскую песню. Последнюю фотографию пожирает огонь. За пламенем медленно открывается дверь, за нею в светлой зыбкой дымке неясный силуэт поющей девушки. И вдруг громкий голос. «Боря, тур-тур, час ыраатта!» «Тыый, доҕор, бу да киһи!» Чья-то рука трясет за плечо спящего Борю. Он ошалашел, ошалело открывает глаз, глаза. В охотничьей избушке, где лежит он, рядом стоят Артур и Клим. Оказывается, это они на охоте на зайцев. Артур, продолжая трясти Борю за плечо. «Тур доҕор, куобахчыт төбөҕөҕүн, Боря, Боря, билигин билигин». Садится и застывает, уставясь невидящими глазами в одну точку. Приходя, наконец, в себя, делает шумный выдох. «Һуу, түүл көрдүм». Артур, тугу? Клим, Люськатын буолуо. Ээ, Боря, Боря, эмиэ да хаартыскалар, эмиэ да аан аһыллар курдук уонна кыыс ыллыыр. Уоппутун аһаппатахпыт иһин буолуо дуо? Клим, ол иһин да этим тарпыта, үүтээммит абааһылаах быһыылаах, тутан ылан дьууктаан кэбиһиэххэ. Маннык, делает вид, будто собирается душить Борю. Смеются. Артур, ерунда, араас кошмарнай хаартыскалар мунньаҥҥын ол-бу буолаҕын. Ойохтонноххуна, ол-бу буолар буолбата түһүү сатыаҥ суоҕа, Боря. Эһи ханна бардыгыт? Өссө эрдэ дии, Артур. Дэриэбинэҕэ баран бензин көрдөһөн кэлиэхпит. Эн туран чэйдэ оргут, өйүөтэ бэлэмнээн тоһуй, биһиги чаас курдугунан кэлиэхпит. Бүгүн былыттаах күн буолсу, куобах күүтэр маннык күҥҥэ. Клим, атаххынан футболлаан таһааран баран күөрэтэн түһэрэҕин. Артур, чэ Клим барыахха. Боря, чэ эн эмиэ тур, хайаан. Тур хайа. Утуйан хаалаайаҕын, дэриэбинэ ыраах, саанан ытан уһугуннарыахпыт. Чүмэчигин харыстаа. Умнан кэбиһэн биири биири эрэ ылбыппыт. Дэриэбинэҕэ ону көрдүү сылдьыахпыт дуо, браконьердар диэн өтө сэрэйиэхтэрэ. Клим, көр бу куобах, бьет ногой пустую банку. Бух! Артур и Клим выходят. Боря смотрит на часы и ложится обратно. Смотрит на консервную банку, на горящую свечу, затем протягивает к ней правую руку. Палец, чуть коснувшись пламени, дергается обратно. Боря, поморщившись, поморщившись от боли, задувает свечу. Дымок уходит вверх. Боря закрывает глаза и отворачивается на другую сторону. На пустыре кладбище машин. Никому не нужные прорж... проржавевшие автомобили, автобусы, трамваи, сломанный фонтан под дождем. Исковерканная, изуродованная планета. Одиноко звучит труба Луи Армстронг. И вдруг громкий голос. «Тур, Боря!» Около Бори стоят Артур и Клим. Боря встает. «Хайа кэлэ оҕустугут дуо? Бензин буллугут дуо?» Артур. «Суох, көрдүү сатаатыбыт да, тоҕуһун үстээх суох, хэттун алталаах эрэ баар. Ону кыратык кутуннубут буккуйан. Киэһэ баран эмиэ көрдөһөн көрүөхпүт». Клим. «Чэ-чэ, күн ыраатта. Кэлэн иһэн хас да матасыыкылы суолун көрдүбүт. Куобахчыт элбэх, сирбитин быдьыах суохтара. Боря, мин эмиэ тугу эрэ түһээтим. Клим, чэ-чэ, ону кэлин кэпсээр, бардыбыт. Артур декларирует стихи. Ыксыыбыт, саас сибэкки нарыннык тылларын аахайа барбаппыт, отойун, ыксыыбыт. Клим многозначительно. Поэт. Чэ бардыбыт. Все выходят. Дискотека, гремит металл, мигают лампочки цвета музыки, мельканий танцующих парней и девушек. Среди танцующих Боря, Артур и Клим. Крупным планом измотанный Боря с трудом старается попасть в такт музыки. Музыка микшируется. Боря открывает глаза, вокруг ни души. Он растерянно озирается кругом, кругом пусто. Свист ветра неуютно. Боря кричит в темноту. «Эй! Эй!» Прислушивается. «Артур! Клим!» Прикладывает часы к уху. На первый план выходит громкое тиканье часов. Лицо Бори принимает успокоенный вид. Вдруг тиканье смолкает. Боря прокладывает часы к уху, трясет, но по всему видно, что бесполезно. Он в отчаянии. Где-то вдалеке гремит пустая банка. Ее звук все громче и громче. Боря озирается вокруг и видит пустую банку. Поднимает и открывает крышку, а там свечка. Боря начинает искать в карманах спички, находит, загораживая свечку от ветра, зажигает ее. Пугливо колышется маленький язычок пламени. Просветленное лицо Бори. Он протягивает палец к огню и обожженно ай отдергивает, дует на палец. Тяжелое дыхание, усиленное микрофоном. Боря озирается вокруг, но ничего не видит. Поднимает свечу к лицу, стараясь видеть лучше. И вдруг, осененный какой-то мыслью, ставит свечку на пол, шарит в карманах и вытаскивает конфету. Освободить ее от отберки и сует в пламя. Трепетный язычок его обволакивает край конфеты, тяжелое дыхание прекращается. У Бори довольный вид. Пламя свечи. Девичий голос. «Боря!» Боря оборачивается, около него стоит удивленно, округлив глаза Люся. Боря. «Э? Эн дуу?» Люся. «Мэһэйдээтим дуо, Боря?» Боря. «Мин Боря буолбатахпын, Ганябын». Люся. «Ганя, суох эн Федяҕын». Боря. «Федя да, Федя?» «Ээ, кырдьык Федябын». Люся. «Федя, эн миигин таптыыгын дуо?» Не дождавшись ответа, Федя, үнүр тоҕо баран хаалбыккыный эппэккэ аата? Капризно. Федя! Боря. Мин Борябын. Люся. Боря. Боря. Бэйэм үчүгэй фотожурнал булбутум. Фотожурнал? Боря. Колялаахха барабыт дуо? Дьону соҕуруу барбыттар, квартираҕа соҕотох. Артур Климныын эмиэ кэлэллэр. Ну, Боря, ну, Боря. Онно хайыыбыт? Люся. Ну, музыка истиэхпит, побалдеем. Ну, Боря. Боря, баҕарбаппын, бэйэҥ бар. Люся. Тоҕо? Боря. Саҥа фотожурнал булбутум, ону көрүөм. Люся. И тебе не надоело? Боря. Ол эһиги надоел буоллугут. Люся. Мин эмиэ дуо, Боря? Боря. Боря немного подумав. Чэ сөп, буоллун тиийэм. Эн бара тур, мин кыратык хойутуум. Люся. Только хайаан да, ладно? Бу чүмэчигин дьэ кэлээр. Интим оҥоруохпут, чэ. Чао. Люся уходит, крупно пламя свечи. Хайа бу тоҕо уота суох олордун? Около Бори стоит тучный мужчина в галстуке. Это отец. Отец. Тоҕо уота суох олордуҥ диибин ээ, делает шаг в сторону, Боря резко. Уматыма, фотопленка иитэбин. Отец, едва оправившись, инньэ диэххин, өссө хаһытыыра бар ээ. Эдэр дьон эйигин аһаалаан эрэҕит. Наар бэлэмҥэ эрэ сылдьаҕыт. Бэлэм аас, бэлэм таҥас, бэлэм квартира, бэлэм даача, барыта бэлэм. Бачча лөкөй үлэтэ суох олорор. Эн сааскар мин Маша рукой эй эйиэхэ кэпсээн да диэн бачча лөкөй дьиэтигэр олорон эрэн омук сурунаалларын хаартыскатын кыптыыгынан кырыйан ыларынан эрэ дьарыктанар. Ол бу сыгынньах кыргыттар ол бу омук куораттарын. Университекка эрэй бөҕөнөн киллэрбиппин. Оҕо ылар да үһүс курска быраҕан кэбиһэр. Үчүгэйэ бэрт дии. Хантан төрөөбүт оҕону Биһиги төрдүбүтүгэр маннык луодурдар төрүү илик этилэр. Билэҕин дуо, эһэҥ хайдах киһи этэй? Стахановец бастыҥа, үлэһит үтүөтэ этэ. Боря, билэбин, барытын билэбин. Отец, акаары, ол эмиэ эн тускар этэ, эйигин үөрэххэ киирдин үөрэннин диэн этэ. Эһэҥ бэйэтэ кэлбэтин диэбит этэ. Боря, сымыйалаама, поднимает свечу и смотрит на отца. Отец, чүмэчигин уур. Баһаары ыытыаҥ. Эһэҕин тыыннааҕар төһө ытыктыыр этигиний? Сымыйалаама диэннээх. Бас баттах баран эрэҕит. Моһуораҕытын көннөрөрбүт буолуо. Быйыл үөрэххэр хос киириэҥ суоҕа да, армияҕа ыытыллыа. Көр эрэ маны. Боря не мигая смотрит на отца. Сөп, үчүгэй. Отец. Чүмэчигин уур уонна уонна муллар. Тоҕо чүмэчилэнниҥ бачча уот баарына? Хаартыскаларгар үҥэҕин дуо? Боря. Эйигин үчүгэйдик көрөбүн. Отец морщит лоб и в чем-то думая. А, ну-ну. Отец выходит. Боря закрывает глаза. Мин утуйа сытабын, мин дириҥник утуйа сытабын, мин уубун туох тойгуурдубат, мин үчүгэй баайытык утуйа сытабын. Где-то гремит пустая банка. Боря оборачивается в пустые улицы. Черные силуэты мертвых небоскребов. Это город-призрак, который породил сам Боря в своем воображении. Боря растерянно озирается вокруг, но выхода не видно. Кругом пустынный город. Где-то гремит пустая консервная банка, свистит ветер. Боря загораживает от ветра пламя свечи. Усиленные звуки в радиоприемнике, шум эфира, бессвязная иностранная речь, титиканье Морзе. Боря, Боря растерянно идет по улице, и вдруг он видит старика, который проходит невдалеко, невдалеке мимо. Это дед. Он в простой телогрейке, в сапогах и сапогах опирается на посох. Боря. «Э, «Эһээ, ханна бардыҥ?» Дед видит Борю и подходит к нему. «Хайа тукаам, өссө утуйа сытаҕын дуу? Тур, бүгүн оппутун кэбиһиэхпит. Оҕус мииниэххин баҕараҕын дуо? Мин ыаллартан оҕус уларса бардым. Билигин кэлиэм, эн тураҥҥын аһаа хайаа. Аччык киһиэхэ туох сэниэтэ кэлиэй? Куоракка олорон тыаҥ сүөгэйин аҕынныҥ дуу буолуо. Чэ, тур-тур, остуоруйа кэпсиэм оҕобор. Боря, кэпсээ эһээ, диэт Былыыр-былыр маннык түбэлтэ буолбуттаах үһү. Ыраах тайҕаҕа үс булчуту булчут бултуу сылдьыбыттар. Иккитэ аһаастаах дьон эбиттэр, онтон үһүстэрэ эдэр уол үһү. Булчуттар биир үүтээҥҥэ олорон эрэн хас күн аайы тыаҕа саарбалыы, саһыллыы, тайахтыы тахсар эбиттэр. Төһөнөн элбэҕи бултууллар да уол дьоннорун иҥсэлэрэ өссө кэбэн көбөн испит. Уол да син бултаабыт эрээри анарааҥҥыларын бултаабыттара тэҥэ суох элбэх эбит. Уол үксүн бултаабакка айылҕаны таптаан, сэҥээрэн, кэрэхсээн тыаны кэрийэрэ үһү. Булка аска иҥсэтэ суох буолан. Биир киэһэ аһаары олордохторуна уоттан Нарын баҕайы дьахтар илиитэ тахсан кэлбит уонна күөстэриттэн эт ылан баран сүтэн хаалбыт. Бары сүрдээҕин куттаммыттар, дьиксиммиттэр. Ол кэнниттэн уол түһээбит түүлүгэр биир кэм биир кэрэ бэйэлээх кыыс оҕо ыллыы-ыллыы тахсан кэлбит. Музыка, старинное пение, медленно открывается дверь, и неясным силуэтом появляется девушка. Боря растерянно смотрит на нее. Эн, эн кимҥиний? Девушка: «Эппэппин, кэнники этиэм, эн аргыстарын иҥсэлээх эбиттэр, кинилэр ылалларын эрэ сатыыллар. Мин сарсын кинилэргэ эмиэ көстүөм, эн куттанаайаҕын. Оччоҕо кинилэр куттанан бу сиртэн барыахтара, оттон эн хаала, хаалаар, оччоҕо этиэм мин киммин. Ол гынан баран эн кимҥэ да кэпсээйэҕин, түүлгэр мин көстүбүппүн». Девушка исчезает. Дед после паузы. Сарсыныгар уол кимҥэ да кэпсээбэт, күнү быһа ойуурга сылдьан кыыс туһунан санаан тахсар, кини кимий, айыы дуу, абааһы дуу диэн саныыр. Киэһэ тугу да бултуйбакка үүтээҥҥэ төннөр. Аһаары олордохторуна эмиэ уоттан илии тахсан кэлэр оҕонньоттор куттанан хаста да дойдуларыгар төннөргө оҥостоллор. Ол түүн уол эмиэ түһүүр. Опять слышится песня. Боря растерянно озирается. Появляется девушка. Девушка, хаал оччоҕо билиэҕиҥ шепча удаляется. Хаал, билиэҕиҥ, билиэҕиҥ, билиэҕиҥ. Девушка исчезает. Дед сарсыарда оҕонньоттор таһаҕастарын сыарҕаларыгар тиэнэн айанныырга оҥостоллор, арай уол саҥата суох көмүлүөк иннигэр арбы-сарбы олорор. Оҕонньотторо бараары уолларын ааттыы сатыыллар да уол туох да диэбэт. Оҕонньоттор сүбэлэһэн баран уол үрдүгэр түһэн кэлгэйэн сыарҕаҕа олордон кэбиһэллэр, уол кинилэргэ өрөлөспөтөх даҕаны. Өрөлөспүтэ буоллар кинилэргэ хотторуо дуо, ол курдук дойдуларыгар төннөн кэлэллэр. Онтон ылата уол наар кыыс туһунан саныыр, тугу миэхэ этээри гыммыта буолла диэн. Онтон кэлин биир улуу кырдьаҕаска баран барытын кэпсээн биэрэр уонна ол туох буолуой диэн ыйытар. Боря. Эһээ, ол туох буолуой эһэ? Дед превратился уже в того старца, а Боря в того парня. Старец. Тукаам, дьолгун мүччү туппуккун хайыаххыный аны кэлэн ытаа да ыллаа, аны эн хаһан да улуу булчут буолуоҥ суоҕа. Боря подавлен. Ол хайдах, старец? Дьолу сымнаҕас үтүлүктээх туппаттар, дьол эр санаалаах киһиэхэ эрэ туттарар, оттон эйиэхэ үүтээҥҥэ хааларгар эр санааҥ тиийбэтэх. Боря опустил голову. Дед, ол уол кырдьык да тугунан да биллибэккэ үйэтин моҥообута эбитэ үһү, онтон эдэр сырыттаҕына дьон бары улуу булчут тахсыыһы диэн сабаҕалыыра эбитэ үһү. Музыка, снов, снова вокруг пустой город, ни одной живой души. Боря шепчет: «Эһээ, ол уол мин ээ, эһээ», дед молчит. «Эһээ, ол уол мин эбит». Кругом равнодушный пустой город. Боря «Эһээ, мин мунан хааллым, ханна да барарбын билбэппин, хайыыбын эһээ?» диэт куттаныма, куттаныма эрэ, чүмэчигин сэрэн, умуллан хаалыа. Дьиҥнээхтик соруннаххына эрэ бу сиртэн тахсыаҥ уонна иннин хоту ханна да халыйбакка хаама тур. Дед исчезает. Боря «Эһээ, эһээ!» растерянно озирается, затем, вытянув вперед руку со свечой, идет медленно к камере. Опять город, и вдруг голос «Боря, до, уһугун диибин!» Чья-то рука трясет Борю за плечо. Он открывает глаза, рядом стоит Артур и Клим. Клим. Вот полюбуйтесь на такого. Бултуу сылдьан утуйан хаалбыт. Да өйдүүгүн дуо? Тугу оҥорбуккун? Эйигиттэн куобах бөҕөтө куотта. Биһиги ону ыппакка эйигин көрдүү сырыттыбыт, Артур. Хайа төһө бэрт түүллэри көрдүм, кэпсээ эрэ. Боря, ээ, ох, Клим спящая красавица не может успокоиться. Ага. Булчут Йоо, беззвучно матерится Артур. Ээ, хата көстүбүтүгэр баһыыба. Сүппүтэ буоллар, куоракка биһигиттэн туохпутун ордороллоро биллибэт папашата начаас оннубутун буллартыах этэ. Клим. Люськата айдаан тардыах этэ, Артур. Мин өссө туох турарый диибинэ, онтум Боря эбит. Отой хара сыгынах курдук. Боря. Чэ, хватит, массыынаҕыт ханнаный, дьиэлиэххэ. Клим. Истэҕин дуо, Артур? Артур. Боря туох буоллуҥ, куобаҕа суох төннөр саата бэрт буолуо. Бачча үс эр бэрдэ сааланан-саадахтанан, вездеход массыыналанан тахсан баран ама кураанах төннүөхпүт дуо? Боря, куобах көстүө уоҕа, хараҥарда дии. Клим, ха-ха-ха, фараллыахпыт, хата, лучи гыныахпыт. Специальный прожектор илдьэ кэлбитим, 12 вольт, европейский свет. Папаша Москваттан аҕалбыта. Һэ, бэҕэһээ эрэ төрөөбүт киһиэхэ дылы, Артур. Көрөөр, Боря, хайдах курдук куобахтары кэһэтэрбитин. Алаас үрдүттэн алааһы биир гына эргиччи туттаран кэбиһэҕин. Куобах эрэйдээх кылбаһыйара кылбайара ыраахтан көстөр. Көрдө көрөөт, ол диэки тутан кэбиһэҕин. Кыра оҥхойо иҥин аахсыбатахха, Нива Нива аата Нива, Боря. Оттон дэриэбинэбит хайа диэки баарый, Артур ким билэр? Чэ, ол диэн начаас булуохпут. Бу дойдуну соччо билбэппин ээ. Арай былырыын эмиэ маннык кэлэн бултаабыппыт, дэриэбинэҕэ киирбэккэ аата. Ничего, наада буолан начаас булуохпут, Боря. Аны отой мунуохпут, суолбутун була охсорбут буоллар, Клим. Һэс, доҕор, киһибит туора буолбут, уһугун доҕор, тулаҕын көр, куобах кып-кыймаҥнас, Ону өссөөн төннүөххэ диигин. Артур, ыраах түһэн хаалбыппыт үчүгэй. Охотинспекция көрүө, көрүө тутуо суоҕа. Боря, оттон ол фаранан лучи гынар хайдах эбитэ буолла, кыдыйыы буоллаҕа дии. Клим, ах, какой нежнайыҥ дьэ киирбиттии. Биһиги бу ядернай үйэбитигэр, баҕар, бу сибилигин үөһээттэн хайа эмит першиҥ дуу, сах дуу түстэҕинэ бары Биирдэ күлүм гынан хаалар буоллахпыт дии. Хайа эмит наркоман офицер компьютерын сыыһа баттаан кэбистэҕинэ, ону эн куобахтары аһынаҕын. Ишь какой, куобахтыы барыахха диэппитигэр куобах көҥүллэнэ илигин билэ-билэҕин барсыбытыҥ, оттон билигин тумсугун дулҕаҕа соттоҕун. Ах, я не знал, Артур. Чэ, айдаарсымыаҕыҥ, Боря, куттаныма дьон бары фаралыыллар. Эн биһикки аһыннахпытына атыттар син биир өлөрүөхтэрэ, Боря. Оттон бензиммит, аны ыраах бензиммит бүтэн олорон хаалыахпыт, Артур. Ол чааһыгар куттаныма, бу киэһэ кыратык сүүрдэргэ тиийэр. Клим, көр, куобах, ол, ол сүүрдэ, показывает рукой. Ол, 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 па, сүтэн хаалла эһигиттэн. Тугу манна таахлахсыйа тураҕыт? Тый, түргэнник массыынатыгар баран фаралыы охсуохха. Борис стоит, понурив голову, не зная, что делать. Видно, что в, э, в нем идет внутренняя борьба. Артур. Чэ, Боря. Клим. Давай, Боря, доҕотторгун поддержкалаа. Один за всех, все за одного. Артур. Боря, чэ. Боря, э, чэ, барыахха. Друзья восторженно восклицают. Боря шагает. Боря делает шаг к ним. Дискотека. Все мигает, все кружится. Тут и брейк, и роботы, сумасшедшая свистопляска, механические движения, механические выражения лиц. По танцующим шарит луч прожектора, бьет и объективы э, телекамер, слепя все рев мотора. А прожектор, оказывается, держит в руках Клим. За рулем Артур, а рядом с ним Боря. Друзья ликуют, что все они, все они вместе, что их объединяет эта охота. Куобах, Артур, кэлиэ, онно кылбас гынан баран сүтэн хаалла дии. Саста быһыылаах, Артур, сейчас ханна да куотуо суоҕа, поворачивается руль туда. Рев мотора, все подпрыгивают, наверное, едут по ухабам. Клим, ол, ол, ол сүрдэ, Артур, көрдүм! Ону баҕас, аны баҕас куотуо суоҕа, рвет мотор, куотуоҥ суоҕа, һэс, эмиэ сүттэ. Все озираются вокруг, ханна бардаҕай? Боря обернулся и застыл в темноте, мелькнула девушка. Крупно. Боря, все щеки исчезли, только голос девушки. Эн аргыстарын иҥсэлээх эбиттэр, кинилэр ылалларын эрэ саныыллар. Опять все шумы, охоты, рез, рев мотора. Артур. Ол барда. Клим, ыт, ыта оҕус диибин, Клим. Тохтоот! Выхватывает ружье и целится. Тохтот диибин, Артур. Ыта оҕус, куотан хаалыа. Боря, ытыма, ытыма! Но уже поздно грохнул выстрел, и все окрасилось в красный цвет. Все завыло, запричитало. Дым от э, выстрела превращается в постепенно в атомный гриб, который застилает высвет, высветляет весь экран. Потрясенные лица друзей Клим суох бу ал бу барыта түүл Артур аккаарык кымаахтанан да көр Клим баҕар сир аннынааҕы дэлби тэптэрги буолуо Артур көрбөккүн дуо сир аннынааҕы халлааҥны барытын ылла дии Клим тугу турабыт тугу турабыт ээ билигин радиациялаах быыла кэлэрин күүтэбит дуо куорат тыах суох Артур аккаары куоратын билигин баҕар отой даҕаны суоҕа буолуо уонна хайа диэки айанныыбыт бензиннээххит дуо куоракка тиийэр бензин булуохпут саалаахпыт дии былдьаан ба, ба, былдьаан да ылыахпыт чэ түргэн куота охсуох крупно Боря Боря голос девушки хаал оччоҕо билиэҕиҥ хаал оччоҕо билиэҕиҥ все шумы опять появились Клим с, Артур, Клим с Артуром дергает Борю за рукав но он отмахивается от, от них Боря мин манна хаалабын ыыт диибин барыҥ бэйэҕит Клим чэ хаалар буоллаххына хаал Артур барыахха Боря хочет его силой посадить в машину но Боря его отпихивает чэ сөп Клим барыахха Артур и Клим уезжают свет ве... свист ветра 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 Боря достает из кармана свечу и, заслоняя от ветра, зажигает. Боря кричит «Ханнаҕыный эн, көһүн эрэ миэхэ тугу этиэх буолбуккунуй?» Озирается вокруг, круг, кругом развалины, пустыня голая, сухая. Пустая планета. Боря бүттэҕэ ити дии барыта бүттэ плачет. Ити барыта миигиттэн билигин мин өлөн эрэбин. Тугу оҥордум мин бэйэм олохпор тугу истиҥ миигин дьонноор бу мин тиһэх чааһым ол иһин истиҥ дьонноор мин тугу да бэйэм олохпор оҥорботум Горько усмехается. Оннооҕор тиһэх тылбын да сатаан этиэ суохпун туохха да көдьүүһэ суох киһибин туохха да туох туохха да туһата суох киһибин, онон туох да айдаана суох өлө турбутум көнө. Ложится, съеживается в клубок. Билигин өлүөм кыра хаалла. Дискотека, все мигает, все кружится, механические лица, механические движения, равнодушная и тупая музыка. Боря лежит ладонью прикрывает угасающий агарок свеча. Появляется дед, он укоризненно смотрит на весы. Боря лежит и ладони прикрывает угасающий агарок свечи. Появляется дед. Он укоризненно смотрит на Борю. Боря. Эһээ, бырастыы гын, бырастыы гын, эйигин көмө кэлбэтэхпин. Аҕам соруйан миэхэ эппэтэх этэ, экзаменнарыттан аралдьыйан үөрэххэ киириэ суоҕа диэн. Билигин мин бэйэм өлөн эрэбин. Эһээ, сотору мин эйиэхэ тиийиэм. Дед молча уходит. Эһээ, күүт миигин! Барда. Соҕотох хааллым. Соҕотох закрывает лицо рукавом. Рев мотора, Боря поднимает голову, в лицо пьет луч прожектор. Боря кричит обрадованно. «Уолаттар, бу баарбын!» машет рукой. В ответ крики «Куобах, куобах, ол сытар, ыта оҕус! Ытымаҥ, ытымаҥ!» Гремит выстрел, Боря с криком хватается за грудь и просыпается. Около него стоят Артур и Клим и хохочут. Клим хе-хе, куттаныма ити эйигин уһугуннараары хайдах худуойан турда ээ? Артур утуйаан да киһигин, чэйгин да өлбөтөххүн, өйүө да бэлэмнээбэтэххин, саанан ытан уһугуннарыах буолбуппут дии. Клим чэ-чэ тур, Боря встает. Түргэнник да кэллигит Артур. Бензин буллугут да? Артур суох, көрдүү сатаатыбыт да тоҕуһун үстээх суох, хеттон алталаах эрэ баар. Ону кыратык кутуннубут буккуйан. Киэһэ баран эмиэ көрдөһөн көрүөхпүт. Клим. Чэ-чэ күн ыраатта, кэлэн иһэн хас да мотоцикл суолун көрдүбүт. Куобахчыт элбэх, сирбитин быдьыах суохтара. Боря, мин эмиэ тугу эрэ түһээтим. Клим. Чэ-чэ, ону кэлин кэпсээр бардыбыт. Артур декларирует стихи. Ыксыыбыт, саас сибэкки нарыннык тылларын аахайа барбаппыт отойун, ыксыыбыт. Клим многозначительно. Поэт, чэ бардыбыт. Боря, уолаттар, мин хайдах эрэ маны урут эмиэ буолбут курдук санаатым ээ. Клим, ээ, эмиэ отто түһээтиҥ ини доҕор. Боря, оттон баҕар бу эмиэ түүл буолаарай? Бу биһиги олохпут барыта түүл, уһукта охсубут киһи уонна саҥаттан олоруохха. Артур, Боря, туох буоллуҥ уоскуй? Өтөхпүт абааһыта майаачылаатаҕа дуу? Смеется. Харсын киэһэ куораппытыгар тиийиэхпит. Онно ньыыччаас уһуктуҥ. Сразу пикник закатим. Куобах соккуойдаах, сухойдаах, Клим уонна Люськалаах смеется. Артур берет свечку. Боря, иһиттиҥ Боря, иирдиҥ дуо? Чүмэчибитин бүтэрбиккин дии. Эппиппит дии харыстаа диэн. Боря удивленно смотрит на агарок свечи. Клим, мааҕын бүтүн кэриэтэ этэ дии. Артур, утуйбута буолан кубулуммуккун, бэйэҥ эмиэ ол акаары хаартыскаларгын көрө сыппыккын быһыылаах. Чүмэчи сырдыгар. Боря шепчет про себя. Ити мин бэйэбин көрүммүтүм. Ревет мотор, все, все втроем едут на охоту. Клим сидит сзади, Артур и Боря спереди. Артур за рулем. Клим громко рассказывает про разные пустячины, про дискотеку, про девушек. Артур, смеясь, поддакивает, а Боря сидит молча и отрешенно смотрит в окно. Вдруг болтовня друзей исчезает, и слышится старинная песня. Друзья о чем-то говорят, но их не слышно, и шума мотора тоже не слышно. Откуда эта странная песня? Кто ее поет? Боря пытается вспомнить. И, может быть, в его воображении, а может и в нашем воображении возникает под эту дивную песню видение. Мы видим, как пламя пожирает эти фотографии отчаяния, безысходности, одиночества, и за пламенем открывается дверь, и там за дверью, в светлой зыбкой дымке, зовущая к себе девушка в белом. И стоят парни и девушки из дискотеки, стоят застывшие, как будто прислушиваясь к себе, и у всех на руках зажженные свечи. А песня зовет их куда-то к неведомому, но прекрасному. Конечные титры пойдут в кадрах, где очищающий огонь сжигает все фотографии.